Là où les vagues se brisent sur les falaises, où la brume danse sur les eaux glacées, une silhouette émerge des profondeurs. Tantôt humaine, tantôt créature des mers, elle navigue entre deux mondes, insaisissable et mystérieuse. Son corps, fin et gracieux, évoque les danseurs des océans. Sa peau lisse et pâle contraste avec ses cheveux sombres, toujours perlés d'eau salée. Ses yeux, d'un bleu abyssal, semblent contenir les secrets des profondeurs insondables. Lorsqu'elle foule la terre, elle semble frêle, presque vulnérable, couverte d'un simple manteau de fourrure sombre qui cache sa véritable nature. Mais sous cette apparence trompeuse se cache une créature libre, liée au courant marin plus qu'à la terre ferme. Car sans ce manteau, elle perd tout ce qu'elle est, piégée dans une existence qui n'est pas la sienne. Ses pas ne la mènent jamais bien loin des rivages. À la lisière des mondes, elle observe les marins, leurs chants et leurs guerres, leurs amours et leurs trahisons. Elle connaît la solitude mieux que quiconque, car son destin est d'être à la fois proche et inatteignable. Pourtant, parfois, dans les nuits de brume, elle danse avec les vagues sous la lune, entraînant avec elle ceux qui osent s'aventurer trop près. Certains parlent d'une malédiction, d'autres d'un don. Elle vit au gré des marées, guidée par une quête secrète, retrouver ceux de son espèce, protéger les siens, ou simplement échapper à ceux qui voudraient la posséder. Car les hommes, fascinés par sa beauté et son mystère, cherchent souvent à la capturer, ignorant qu'en lui volant son manteau, ils l'enchaînent à jamais à la terre, brisant ainsi son âme. Elle n'a pas d'ennemi désigné, mais elle se méfie des humains, trop avides et trop curieux. Elle évite les elfes, dont les chants magiques pourraient la séduire et l'emprisonner, et fuit les nains qui n'ont que faire des histoires des océans. Mais elle se lie parfois aux druides et aux bardes, ceux qui comprennent la voix du vent et du ressac, ceux qui respectent les esprits de la mer. Elle n'a pas de royaume, pas de trésor à défendre, pas d'armée à commander. Son seul bien est son manteau, et sa seule richesse est sa liberté. Mais dans l'ombre des légendes, dans les contes murmurés au coin du feu, son nom revient encore et encore. Car il suffit d'un regard, d'une rencontre, pour que l'âme d'un mortel soit marquée à jamais. Je suis une Selkie. À la semaine prochaine pour une nouvelle créature.